Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Gapot ay papilit ni Doña Dolores Tirumuar. Binutbutang ni Bakat Ansing ti imun una. Tapno saanen arumwar pay iti balay na. Nakunamot ni Diana iti inana nga agtali na idlangan iti balay. Tadelikado ti sitwasyon da. Iti day tamot lagun daway, agtultuloy ti panagpaliw ni Gardo. Ket sinurot na ti van ang nagluganan dagiti pusher. Nas daw daytoy, idi makita na ni Brando ang nagturong iti lugar dagiti pushers. Binilin mo't anaimbag ni Brando dagiti kakadwana, nga ingetan dati agbantay, iti buday ka. Nakuna na adakkel ti uminto nga maited kadakwada, no aramiden da anaimbag ti trabaho da. Iti sana nagbayag, rinautan ni Gardo ti bodega. Natay dagiti daduma akakadwa ni Brando. Isung aglibas ang dagitoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Magliblibas ang dagiti kabusar. Luga ni Brando ti umanayo. Pakamatang kayo! Diyak napuntaan ti lugan. Kartayag ti mapaniti mong torsiklo. Kamatag ti lugan. San arumbag ang makalipas ta? Dajay, makitak pa ilang agsikuda iti dalan. Kabailak pa ilang ida pakamatan iti bala. Purupodor, karting am tiag maneho. Matay tayo amin no saan tayo makalibas. Wen, Brando! Ti awanan bain. Dua daras a pinakamatan na tayo iti bala. Brando, 5 tayo lang na nagbati. Nasiglat da diyan nakarangat tayo. Wen nga rod, kasanon dagiti daduma droga na bati iti bodega. Brando, napatpatag tibiyag. No saan tayo aglibas, matay tayo amin! Gusto ka, Purupodor. Makamuwak tulangan nga agrason ka ni Boss Lindon. Brando! At ang motorsikla ko mamkamat ka na tayo! Anya, ti awanan bain na tao. Agsaga na kayo kakadwa. Wen, Brando! Iparpartak mo pa itag maneho, Purupodor. Oops! Nabitak ti sarming tilugan. Kumlib kayo! Brando! Asigagan ti kabusor! Iikis-ikis mo tilugan, Purupodor! Daytoy mo ti parakin ka! Diyak napuntahan ti awanan bain. Kakadwa! Paltugan tayo ti awanan bain! Wen! Brando! Kimlong ti pilit tilugan! Kartingam nga ipaigit tilugan! Amangan no may dong parmo, Purupodor! Nagpartakda naglibas na kita unan bain. Nagturong da iti amyanan apas sa ti kapakiran. Surok to kita. Awan ibatik as ibibiyag katakwada. At tignaya ko na. Tapno saan da makadayo. Iparadak ti motorsiklo iti saan unay nga dayo. Brando! Anya kay taramid din tayo! Ay, inawagak manan ni Boss Lindon. Agturungan dito dagiti kakadwa tayo. Nasayat nga ron no kasta. Apay asan tayo akabailan a parang maganda diyang awanan bain. Na idumduma ti kabailan na lumaban. Naimbaglakid din ta, nakalibas tayo adagos. Tano saan? Natay tayo kuman! Diyak mailasin na naimbag tila nga diyang kabusor tayo. Ora siya, Brando. Agsaga na tayo. Sigurado asapulin na tayong dayjay. Brando! Itay kami pa yan nakasagana! Delikado ti sasaadan ita de Brando. Limalangan tinagbati iti grupo na. Isu nga imbawon ko dagiti daduma pay akakadwami. Nagsiglatan dayjay a nakarangat da. Ngam, asino dayjay a tao? Si iti negosyok ti awanan bain. Tinasayat. Ipakamok kinininong ti mapaspasamak arangat ita. Awagak ni Ninong. Dito'y apas at tinagturungan ditay. Ngamawan naman ten. Sa anak ng agsarde nga mangsapol ka na kwa na. Sana bale. Nabuak na iti pilit iti sa unay nga tayo. Kaya ta sa wanda ta. At da tao iti na jaban ta. Panagkunag. Natalgid tayo niti da ito'y alugar, kakadwa. Urayin tayo dagiti umay tumulong kada tayo. Okay, Brando. Mawaw kami. Jaski kayo. Mapanunot nyo pa ilang tayo ta. Anusan tayo ti saan nga uminom?
Tinapatag. Makasubli tayo iti hideout ni Boss Lindon. Brando! Natay man ti may sa kadwa tayo. Kasan mo pinitan? Paltukan tayo tinagtautan ti putok ti paltog kakadwa. Wan! Tira! No asino ka man? Iparang mo tilangam. Ay! Kumlap kayo. Natay man ti may sa kadwa tayo. Talo tayo! Brando! Talo tayo lang agad na nagbate! Ay, matay tayo aminan! Sana mabalin. Lumaban tayo kakadwa. Jack Pekenti ba tayo, Brando? Basta kumlab kayo lang. Oops! Diyos kay. Inutan na tayo ang tiyawanan pain. Nagbayagdag ito may tumulong ka na tayo. Ay! Diana, agawit tayon. Nagadungag pa'y sutilamok dito'y kabakiran. Mama, saan kami ba'y analpas amangayo kan ni Auntie Ansing? Ay unay maday tan Dolores. Kas kalaubing awawiran dito'y kabakiran. Imbag kumano tumulong ka nga galay ti kayo. Nakatugaw ka malangan dito'y bato. Ay, sana may bagay kanyak tagalay ti kayo, manang ansing. Anya, nagbati ka lako mga ruda na balay. Nakararti ka babae. Jakmat kaya ti agbating agmay sa balay mo. Mala, di kan sumanaw. Urayan na kaming arudamal pa sa mga ayaw kan ni Diana. Tata Ignas, itay pa nga urayon ni Alona ni Gardo. Itamam pa anabayagan ni Gardo itinapanan na. Maluman. Tata, Saan abalay? Agawid matladay dya intun madamdama. Nalabit nga itultuloy na latat agpalpaliiw. maawatak tata. Sapay la kuma, takanayon nga aganad ni Gardo. Ay, Oh, apay, Celia. pasensya kayo na. No, jak la pampanunutan ti relasyon da Alona kan Gardo. Impod no kon ti amin kan ni Gardo. Anya? Ididamok a makita ni Gardo. Inawagak idin iti Ruben. Insong patla ni Gardo asaan nga iso ni Ruben. No saan da kalinapdan idi. Talaga nga imbaga kon ti amin maipapan kan ni Ruben. Oh, pasensya ka matan, Celia. Pampanunutak lang amin ti anak ko. Maawatak ti maipapan iti day taabanag, Tata Ignas. Sa anak matkid yung agkadkad iti kayat mo ang mapasamak. Dakkel ngamin ariribok ti posible ang mapasamak. Iti nagbaatan di atalo. Numaamuan ni Alona. Nga daan gaya man iti kaayan ayat ni Gardo. Imaya ko na dagos. Gapo iti inyawag mo kanyak, Lindon. Ninong, delikado ti sasaadan ita da Brando. Agmay may salaang ti kabusor da. Ngam talo dalangan ang nagbati. No sa anak amariro, may salaang at tao ti kabusor tayo. Panagkunak, isumit lang ti responsable kadag iti rangat anapasamak iti kalabas. Day tama tinapanunot ko, Ninong. Ngam asino at talaga day dya tao. Agmay salaang, ngam saan tayo akabaalan aparmakan? Isumitla day jay at tao, tinakarangat ko idi. Nasubok kon ti kabaalan na lumaban. Talaga anasiglat. Ninong, talagang agpagad ti biag da Brando ken kuana. Sakto pa'y a general, ket marigata namang parmagkan kuana. Oh, Lindon, kas itinaybagakon kan kaidi. Saan basta-basta dayjay akabusor. Agpagad tinigosyom kan kuana. Saan amabalin Ninong? Nasken amatay dayja at tao. Maawatak tirik nam, Lindon. Ngam kasano apatayan dayja at tao. Kat saan mat akabailan dagiti buyot mo? Ninong, no saanan nga imawag kan ni Brando. Kaawatan amaysan abangkay. Anya? Dahi tati marikrik na, Lindon.
kabisadok ti kabailan nga aramiden ni Brando. At da pagpatinggaan ti kabailan na nga aramiden. Nino, no saan nga gananad? Matayan ti makannawan mo. Delikado ti estranghero akabusor tayo. Nang runa, kat saan tayo pa'y nga ammo. Ti kinasya sino na. Buisit. Saan ang mabalinda ito'y ninong? Madadaal ti negosyok, gapuken kwa na. Sa dinong nga ti ayan nyo ita. Apay asaan nyo ang makita ti ayan da Brando? Oh, pasig kayo amin amono. Sawarin nyo ti aglawlaw ti kabakiran. Ang mga no saan yun ang maabutan asibibiyag ni Brando. Bye! Oh, nagbayag nga agresponde dagiti imbaon ko at tumulong kada Brando. Relax, Lindon. Saan ka makapanunot na imbag no agbubusor ka? Saan pa'y akanibusanan ti amin? At da kapayla dito'y mansyon mo asibibiyag. Kan adupay ti mabalin mo nga ramidan. Ninong, kasanulangan no awanak amangigiyagan ka, may papanitikas to'y a sitwasyon. Nalabitan na pukaw mo, tilimbong ti panunot mo. Agyaman ang ititulong mo, Ninong. Lindon, adun arangat tinapadas ko. Isu nga mukon, nuan niya tirumbang nga aramiden. Oh, Ninong, anya ti aramidak? Total, nang ibaon ka ni timang tulong kada Brando. Urayin tayo langin ti awag da, nuan yan tinapasamak. Oh, sana mabalin na si kamis mo ti mapanay ti dayja lugar. Awan pa'y padas mo, iti anyaman na klase ti rangat. Amang ano may sagmakalaang. Lindon, saan nga ang angaw ti agdama mapaspasamak ita? Isua patib kerem ti pakinakam mo. Ipakita masikati leader dagiti sindikato. Saan ka bastag buteng kadagiti kakastoy pasamak? Ninong, sapay la kumatamawatan ti kayat kuhasawan. Numatay ni Brando, adupay, ti mabalin mo nga isukat. Sabagay, husto ka, Ninong. Tilangan aramidam ita, nayunampay, dagiti buyot mo. Kasta talaga ti aramidak, Ninong. Nga maganat ka. Ang mga numakaala ka iti buyot nga impormante dagiti otoridad. Adadan nga agparikot ka. Sa bagay, nabayagan akayat ni Gardo ang maamuan ti kinasya sino na. Naskan nga aklonan latan ti posible ang mapasamak kadakwada atalo. No panunutag mo ti posible a sitwasyon ni Senyorita Diana. Ilaban na ti ayat na ni Ruben. Nukas pangarigan maamuan nan ti amin. Celia. Ay ayatan ni Senyorita ni Ruben. Adun tin sakripisyo na gapu iti dayta nga ayat. Maawatak. Nukas pangarigan, tamakitan to ni Senyorita Diana ni Ruben. Sigurado asaanan nga agsayang iti oras. Sumurutan amamin pinsan ken ni Ruben. Anya? Dayta tinapanunot ko a posible ang mapasamak, Tata Ignas. Agasawa ko maitanda Senyorita Diana ken Ruben, no natuloy ti kalaysada. Celia. Nukas pangarigan ta nagsublin ti lagip ni Ruben.
mapanunot ng ti amin. Sigurado asapulon namot ni Diana akaayan-ayat na. Ha? Ay ayatan ni Ruben ni Senyorita Diana. Idi saan pa'y adimtang ti panubok kadakwada. Nagragsak da nga agkuy-kuyog. Tumalang kiyang tiwanan bahin. Jakon agaramat iti paltog. Asit gak ketiri-tirak titong tiwanan bahin na. Aginaya na. Matay ka. Natayan. Panakunang ka. Kailangan Brando tinabati. Sa pulag tayan na kat patayag. Imbagak matangkan ka, Linton. Relax. Itay kapay apumanag na. Oh, Ninong, awanan ti signal ti cellphone ni Brando. Jakon makontak. Nalabi ta saan na madanon ti signal ti cellphone ti lugar nga ayanda ita. Sapay la kumata aramata na naimbag ni Brando ti panunot na. Tapnosan ngagpagad ti biyag na. Numatay ni Brando. Awanan ti sabali pa apagtalkak, Ninong. Nila ang Brando ti makaammo kadagiti ganwat ko. Sabagay, husto ka iti dayta nga imbagam. At dalata sirbi dayja Brando iti grupom. Unayan dayta panagsinaay mo, Lindon. Itay pa'y nga imbagakan ka ngagkalma kalaang. Ninong, pampanunutak lang dagiti droga anabati iti botega. Jaske, apay ajak matin makita dagiti dua kakadwak. Nataydan sa matan. Nagmaymay sa ako na makirangrangat. Ay, nagananadak. Ang mga nusak matin ti sumaruno amatay. Sika. Anya ti mapasamak kani Brando. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.